Makanya. Ngelemele ngathi ngelemele ngelemele ngelemele. Oh, uthi kuma WhatsApp ngenani lefonini limfonele ukhululekile. Kodwa bomama lani mankazana ake liziphathe kahle. Mukhulu lo, umsamo lo. Akuyona indoda le, ugane edlozini. Ma ifuna amadoda, sondelani kukhula lilungisele lithola amadoda. Makanyana. Ngandile manje bajile. Oh hayi, ngize nge message ifoni khulu. Wo, lo la ngum ya lo ngumbuzo. Ey laba abantu yazi bazabuza ezinye izinto manje. Uthi yena iZimbabwe ngekabani? Ngiyamatonga, ngiyamakhalanga, ngiyamashona kumbe ngiyamandebele kumbe ngiyamasuthu laba babiri abasegwanda Maganyana. Njangilo manje. Jambile manjuja, jangilinga nje, jambulu jangili manje. Oh, hayi uthi umbuzo lo lingabuza uphathisa kumbe ugwakuba yiba bazimbali yaleliya lizwe khona ale Zimbabwe bakhona ngakho Maganyana.